Perintah no tene, "Khaslatani man hafadha alaiha dakhalahul jannah." Sai-sai melihara sine ngene tama surga ya. Ya. Tama surga ya Nabi ente sine. Apa nyebut ya? Yasirun wa ya'mal biha qalil. Lamun de gawe ya, enggak semendaq. Lamun de baca ya mudah. Ya mudah ini ngene. Ya. Qalu wa ma hiya ya Rasulullah. Simbe ya ngene. Jawabnya si Nabi ngenang apa? Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah, no wallahu akbar. Mara basana ini lamun de baca ya mudah. Lamun de amalang ya, ya becat waktuna mara basa kan, nggih. سبيل الدموع سبيل مريح، تنهدى يا صاحي كي تستريح، وبث Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'du. Faqala ta'ala, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa anna hadza sirati mustaqiman fattabi'uh wa la tattabi'us subula fatafarraqa bikum an sabilih. Dzalikum wasaqum bihi la'allakum tattaqun. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, usikum bi ashabi, tsumma alladzina yalunahum, tsumma alladzina yalunahum. Alaikum bil jama'ah wa iyyakum wal firqah, fa inna syaitan ma'al wahid wa huwa minal isnaini ab'ad. Man arada bahbuhatal jannah falyulzimil jama'ah. Alaikum bil jama'ah wa man syadzza syadzza finnar. Sadaqallah wa sadaqa rasulih. Ya hadirin hadirat kaum muslimin muslimat yang dirahmati Allah, alhamdulillah. Puji syukur kepada bareng-bareng sampeang uleq natif Allah Subhanahu wa taala. Si masihnya ita berbagai macam nikmatnya sehingga alhamdulillah di jelo sine malak mu ita pada bareng-bareng bermuzakarah. Muzakarah te saat sine di pertengahan atau 10 kedua bulan Safar tahun 1445 Hijrah. Tersyukur tipa Allah Subhanahu wa taala. Si keduana selawat dan salam semoga tetap tercurahkan tipa Rasulna Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Si ngajar ita, si bimbing ita berbagai macam bimbingan dan pengajaran dalam te pada ngelaksanayang ajaran agama. Para hadirin hadirat yang dirahmati Allah, kelanjutan pengajian te, kelanjutan firman Allah, "Likullin ja'alna minkum syir'atan wa minhaja." Artinya bahwa tiap-tiap umat sine wah kupiaqang ya aturan-aturan dalam ne beragama. Ya, aturan-aturan si jelas dalam beragama. Lanjutan ayat ne maksudne bau si kumiaq ya jari umat sopoq. Ngene nyebut ya si Allah. Ya, laguq ngene nyebut ya firman Allah sine. Ya, jari maksudne umat sopoq ne bau ya miaq ita jari sekeq agama. Ya. Bau si ne miaq ita jari sekeq pandangan pendapat. Laguq ternyata agama samawi sine ndeq naraq sekeq. Si kenene ahli kitab sine adalah agama Yahudi kanca agama Nasrani. Bakal Islam pun araq Hanafi, Maliki, Syafi'i kanca Hambali. Ternyata neneq no ya ndeq ne berkehendak untuk mesopoq agama sino. Ya, ini berkehendak untuk Mesopoq pendapat sino, ya kumbeqna gina nguji te siq Allah, ma atakum, seisi berpegang teguh leq hukum Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi jemaah sekalian, tentang ayat syir'atan syariat, aturan-aturan sino, ulama fikih nyebut ya araq taranin ya rukun syariat. Si pertamana nuntut ilmu, wah ndi rebus wah liwat. Si keduana tegawe si pada taoq te. Nah, si keteruna sina, te apa nyebut ya, te pada diketahui, te taoq si perintah nita bareng si larangna. Lamun perintah ita te pada gawe ya. Lamun larang ita te pada jauhang atau tinggalang ya. Nah, dengan sing gawe pegawean agama, sing jauhang larangan sina, taranin ya bertakwa. Di dengan si bertakwa. Takwana asal kata wiqayah. Makna wiqayahna menjaga atau memelihara. Lamun perintah sina gawena, lamun larangan sina jauhangna, yang pun disebut tiaran dengan bertakwa. Jemaah sekalian, beberapa hal perintah-perintah si harus te pada gawe, nggih. Di antarana adalah hadis Nabi sing ngenang, "Akhbirni anil iman." Ketika Jibril alaihi salam beketuan Nabi te ngenang, "Coba cerita tiang tentang iman." Jawabna si Nabi, "Iman sina antu'mina billah, sedu aneng Allah." Ini iman, sedu aneng Allah, sedu aneng para malaikat, sedu aneng kitab-kitab nu, sedu aneng para rasul, sedu tentang hari kiamat, bareng tesedu tentang untung baik dan untung jahat. Ini coba perintah. Jadi, leng hadis antu'mina billah, sedu aneng Allah, jelasangna si ulama, apakna tesadu Allah na, tesadu, teyakin bahwasana Allah na araq zatna, araq sifatna, araq asmana, araq af'alna. Apa ti zat? Dirina. Apa ti sifat? Kelakuanna. Apa ti asma? Namanya. Apa ti af'al? Perbuatanna. Sedu bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala sina araq zatna, sifatna, asmana, kanca af'alna. Di tesedu araq zatna Allah Subhanahu wa Ta'ala, lagu ndeq ne merezat sekalian makhlukna. Ya arana mukhalafatuhu lil hawadis, ya kenana laisa kamislihi syai'un fil ardi wala fis sama. Yang petekaji akan ndak tekeliru memahami tentang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nggih, enggak-enggakna leng tiang. Pertama, ketika hidup di dunia sini, ndak ndeq tepada taoq Allah si miaq ita. Si keduana, karena ita piaqna si Allah, ndak ndeq tepada beribadah ulihna tipaq Allah, cukup wah ini. Baik ibadah mahdoh maupun ibadah gairu mahdoh. Ini leng ulama, dengan sabda Nabi, "Antu'mina billah," tesadu aneng Allah. "Wa malaikatihi," tesadu tipaq para malaikat. Ndeq naraq no lueqna kecuali hanya Allah. Ndeq naraq no lueqna malaikat no kecuali Allah. Apa na tesadu ya? Malaikat no ndeq ne mare manusia mangan nginem. Ya, ndeq ne mare manusia berbadan kasar. Malaikat sino berbadan halus. Sadu tipaq para malaikat. Num. Ya, ndeq ne bau si nang mandang ya si manusia biasa ngena nyebut ya, kecuali malaikat sina netampaqang diriqne sebagai manusia. Ya, lamun netampaqang sebagai manusia, berarti mau si nang gitaq ya si manusia. Misalnya, pada waktune terjadi, ya, pada waktu leq masa Nabi Sulaiman alaihi salam araq riwayat. Nah, dia ketika ne tokol Nabi Sulaiman sino bareng kanak bajang, nah, tiba-tiba dateng malaikat maut. Ya. Jadi si biasa nampang diriqne sino Jibril kanca malakul maut. Ya. Ketika ne terus diskusi Nabi Sulaiman kanca kanak bajang ne dateng dengan sino pelototin ne. Iyo ne si bajang jaq ngeri yang bercerita dalam riwayat. Ya, ketika nengeri si temu Nabi Sulaiman sino, nyedi-nyedi ya langsung nangkan panto ku si dengan sino. Sai sino ngene. Temu aku bendeku nali mara bahasa no. Ende temu sino ngene dengan Nabi Sulaiman sino. Ya, ketika nang no, gesilir mun awakku ngene. Ya. Kah ayo takut sang malaikat sino, ya. Bapa nang senyum Nabi Sulaiman no pada ya malakul maut sino. Sehingga apa ngene ba bembe tao te soh ngene mun te bedait gin te mati nah, lagu ku hindari ne nah jua ku tipa Cina teh nang riwayat. Ya, jua ku tipa Cina kan ida sini bedue kekuatan dengan Nabi Sulaiman alaihi salam. Ketika ne jua tipa Cina ngene, tiba-tiba leq negeri Cina sino tono tok ne ninggal bajang sino. Ya, sehingga dateng malaikat maut sino bercerita, kena sino bercerita, ih pada langan bek ini. Angkan aku bengaq mara bahasene perintahne si Allah nyabut ya bajang tamunde sino bekan ke leq ite taoqne. Bekan ke leq Palestin taoqne. Suruqne ku nyabut ya tuh leq Cina ngen. Laguq daitku ya tene ngene bangkan ba nengke mati wah baitku nyawa leq Cina ngen. Heh? Bahasa Al-Quran no bembe taoq te ngene pasti lamun dah dateng kita pada menghadap uleqne tipa Allah. Jadi ketika nampakang diriqne sebagai manusia, begitane si manusia biasa malaikat. Num. Laguq lamun ndeq nampakang ya, si hanya gitaq malaikat asline adalah para nabi dan rasul. Laguq wajib tesedu walaupun ndeq tuah gitaq malaikat. Nah, ndih, heh? Dalam riwayat para nabi gitaq ya, bahkan Siti Hajar pun waktu ne leq Mekah no masih bedait kance Jibril alaihi salam. Bahkan dalam keterangan hadis, para sahabatne mau ia bedait kance Jibril pada waktu ne beketuan tentang sine, "Akhbirni anil Islam, akhbirni anil iman." Ya, sifatne badan asyaddu bayadan, ngene nyebut ya. Jadi mara bahasa sine ya, dateng-dateng ya sang apa arane, sang putih pakaianne ngene, ya. Sang bedeng bulune ngene, la ya'rifuhu minna ahadun hatta jalasa ilan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini jemaah sekalian, tesedu tipa para malae. No siwah se anu dengan Jibril ya sampai leq Zabaniyah no. Si wajib tetaoq no barang tugasne seno hanya 10 ndih. Terus wa kutubihi, tesedu leq kitab-kitab Allah ya, tesedu leq kitab Zabur, tesedu leq kitab Taurat, tesedu leq kitab Injil, bareng tesedu leq kitab suci Al. Laguq leq ulama tesedu leq empat sine, laguq si wajib tesedu bareng tepelajarin hanyalah kitab suci Al-Quran. Ya, kitab suci Al-Quran teimanin bareng harus tepada pelajarin. Wa rusulihi, tesedu tipa rasul-rasul Allah. Pire lueq rasul Allah ne, pire lueq nabi ne, 124 iu. Lamun tengenang nabi, belum tentu ne jari rasul. Lamun tengenang rasul, jelas ia seorang nabi. Apa ti nabi? Pemberi berita gembira. Ya, berita gembira aran nabi, makanya dalam Quran ngenang, "Amma yatasaalun anin naba'il azim." Ya, dengan Quraisy no saling ketuan ya tentang berita besar. Angka nabi, ambia ngene nabi sine berita, pemberi berita. Lamun ngena rasul, penyampai berita si dateng lekan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Secara bahasa, nabi dan bina marida sengenang secara bahasa, salat sino adalah doa, ngendekan. Deh, salat no adalah doa. Secara istilahna, aqwalun wa af'alun muftatahatun bitakbir, muhtatamatun bitaslim, bisyara'ita mahsusah. Demikian juga Nabi no secara bahasa memberi berita. Laguq Nabi sino dengan memengena si tesadeq wahyu si Allah untuk diriqne, ndeqne wajib tesampeang tipaq kaumne. Ya arane Nabi. Angkan ia bedue sifat, sidik, amanah, fatonah. Lamun Rasul sino dengan meme, sadeqne wahyu si Allah untuk dirine bareng wajib ne sampeang tipaq kaumne. Ya arane Rasul arane sino, ndih. Kadang istilahang ya, lamun Rasul sina mare ibarat pekasih lah ai apa na ai erat kuku leka ya. Ya, namain apa? Namain bangket-bangket sindara ai na kena subur. Kan ngono. Ya, berdakwah leka ya. Lagu lamun Nabi sina mare ibarat sumur kan dengan ketuk lia, ndeq ne nyampeang. Sumur kan ulang gelamang ai ne ndeh. Kadang tenyeok ya doang, lagu ne bersih ya. Nah, kan ibaratne Nabi. Lamun ne te dunia kena ya arane mubalik, mubalik nung gelamang nyampeang ya. Ne mubalik, mubalik kena gelamang nyampeang hukum-hukum. Lagu lamun araq aulia-aulia, ndeq ne tao nyampeang, lagu wirid doang ya bareh hikmahne dateng, ketau ine si dengan. No aulia sina mare ibarat sumur, lamun mubalik mare ibarat beru ai sung gelamang doang. Ya ngumbe, ya meta, ya nyadi kesejukan-kesejukan. No gambaran. Nah, kan mun tengenang Rasul, empat sifat wajib le dirine, sidik, amanah, tablig, fatonah. Artine lamun tenang sidik, yakin para nabi rasul no berkata benar. Lamun tenang amanah, kepercayaan. Lamun tenang fatonah, ya pinter kan. Ya. Ya pinter. Ya Nabi Adam sampai Rasulullah fatonah ngenta berarti ya pinter. Lamun tenang tablig, ya tao nyampeang. Kan ngono. Tao ya nyampeang. Yang pernah sebut tablig, yang pernah aran ke jamaah tablig kena ya tukang nyampeang aran. Nah, ndih. Kan mubalik no ya nyampeang hukum-hukum Allah Subhanahu wa taala. Lagu Rasul sina berbagai macam latar belakang, araq ya sebagai nelayan Nabi Nuh ya. Araq ya sebagai tukang jahit Nabi Idris kan. Araq ya sebagai pandai besi Nabi Daud ya. Ya, araq ya sebagai presiden raja Nabi Sulaiman ya. Nabi Daud sina pandai besi, lagu bijana Nabi Sulaiman raja. Ya, kehidupan te kan araq dengan biasa-biasa. Lagu anakne ya. Araq karena kehidupan te dengan tuaqne sino ndeq ne tao baca tulis, lagu anakne sarjana doang. Ai dah pinter-pinter dah ya. Nah, sebuah apa ne? Sebuah kehidupan Quran sebenarnya. Kehidupan te tao ne sino ndeq. Nama Nabi Daud seorang nabi pandai besi. Lagu Nabi Sulaiman bijana lah jadi raja. Dah jadi raja sai Nabi Sulaiman alaihis salam. Sehingga fafahamnaha Sulaiman aranne ialah doa 1000 jinih nengaranin ya. Ya, tengene tipa Allah tepaham mara Nabi Sulaiman alaihis salam. Ya, Nabi Sulaiman alaihis salam. Selama Al-Quran ketika ne bareng tentarane suq ne ngandek, ternyata tedes lekaq dengarne ya. Taoq ne bahasane, ya. Yang kita pasukan tedes ne, lekaq ne stop ne si Nabi Sulaiman target tentarane, ndaraq apa-apa. Nengke juru araq pasukan tedes ne, enti lekaq juru ninjadel dunia kan. Yang penam lah cerita di dalam kitab suci Al-Quran. Artinya tene para nabi rasul no latar belakangnya berbeda-beda. Imam-imam pun juga berbeda. Hanafi no seorang pedagang, ya, termasuk Al-Ghazali, berbagai macam latar belakang penyampai hukum-hukum Allah Subhanahu wa taala. Ini wajib kita pada yakinin deh. Jadi rusulan para rasul wal yaumil akhir tasadu tentang hari kiamat. Piran te kiamat? Lamun te nyebut ngadu hadisne, "Man mata ibnu Adam faqad qamat qiyamatuhu." Lamun mate manusia tutu ah yang. Ya, kiamat beci nengaranin. Lamun mate manusia, faqad qamat qiyamatuhu, dateng kiamatne wah ngene. Kiamat diri no, ndih. Pirang kiamat lamun te kita ya. Telu tene pertama pandangan ya, ndih. Ada seorang ahli Al-Quran, ada Rasad Khalaf. Apa yang pendapatnya ya? Perkiraannya tahun 2180. Tahun pira nengka? Ndih. Apa ngena alasannya? Yang ngadu ayat Quran ngena, "Laqad atainaka sab'an minal masani wa Qur'anul azim." Dateng leq side pade tujuh tebaca dua kali ngena. Apa maksudne sine? Ngadu Quran, leq awal Quran sine 14 wene. Pitu kali dua ngena. Pire ya? 14. 14 di dalam Al-Quran temuliang kalimatne si hijaiyah seperti alif lam mim, yasin, Nun. Barang mun uleq kita ya. Nah, penarang pendapatne sine. Pira lueqne ngene? 7 kali 2, 14. Ya. Itungne terus ya alif lam mim. Secara Arab alifne sekeq, lamne 30, mimne 40. Berarti alif lam mimne 71 wah badaqne te siq Al-Qur'an ngene. Tahun 2280 selesai ngene. Tahun 2000 sekian wah ndaraq dengan beragama, laguq lueq nolak. Nyata ne pendapat deh. Araq jenis si kedua pendapatne ulama ne dasarkan Al-Qur'an, ndeq naraq no ya kiamat no kecuali hanya Allah. Ndaraq no ya. Ya, ndeq naraq no ya kecuali hanya Allah. Laguq wah tiang baca buku-buku tentang alam masih kadang miliaran tahun ngene ya, masih ngene. Ya, laun lamun nah betabrakan ini beru ampun selesai ngene. Laguq masih jauh ngene. Laguq tetap nasadu tentang araqne hari kiamat. Baik secara agama maupun dengan sanu si ahli tetap nang kiamat no pasti. Dalam agama pun wal yaumil akhir, selapuqne gin binasa. Cukup ayat kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal, atau ayat kullu syai'in halik, selapuqne gin hancur illa wajhahu, kecuali zat Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Terus si keenemne sine apa ketuan ngenang? Apa tu'mina bil qadri khairihi wa syarrih? Tasadu tipaq untung baik dan untung jahat. Mbe untung baik ne nyebut ya ta iman dan taat. Mbe untung jahat ne kafir dan maksiat. Kan araq dengan beriman, nggih, araq dengan kafir, ya, araq dengan taat, araq dengan maksiat, araq baju sembahyang, araq baju bebotoh, ai macam-macam. Ya, araq nginem kopi, araq nginem khamar, la ilah macam-macam dah ngene nggih. Jadi tentang untung baik, untung jahat. Nine lengan Allah. Laguq suruqne ite milih si bagus-bagus si Allah Subhanahu wa taala. Ini kan sebutne tetaoq perintah bareng tetaoq larangan. Ini tentang keimanan jemaah sekalian nggih. Mare beruqne ndeq tuah kitab malaikat sedu ite. Memang akidah Islam. Ndeq tuah kitab Zabur, Taurat, laguq wajib tesedu. Araq kitab Zabur, araq kitab Taurat, walaupun ndeq tuah gitaq, ya. Demikian juga para nabi dan rasul, ndeq tuah bedait, jangankan Nabi Adam, nabi ente bin tuah bedait, laguq tetap tesedu tentang araqne para nabi dan rasul. Sehingga Nabi dalam hadis nang, "Tuba liman lam yarni wa amani," berbahagia side pade ndeq tuah bedait kanceku, sabda Nabi, laguq sedu ide leq ajaranku. Ya, berbahagia Nabi ente, ndeq tuah gitaq aku, ndeq tuah bedait kanceku ngene, laguq sedu side leq ajaranku, leng hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Selanjutnya anjuran, ya, apa leng keterangan Nabi, "Man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyukrim jarah." Lamun dia tetu beriman, ya, kepada Allah dan hari kiamat, hendaklah de pade bagus-bagus bertetang. Waktu nada turun ayat ngenang apa ngena sopan sopa eraq bersop-sop ite eraq. Wah, ene ketuan ine ne pire kesop ne eraq ngena, enggak sekeci, enggak 12 sebutne. Ya, si pertama, sop pertama eraq ndeq ne bedue ime, ndeq ne bedue nae. La ilaha. Ha? Ndaraq imene, ndaraq naene. Ya, imene ndaraq, naene ndaraq. Ini sop paling depan pertama. Lamun di dunia jane ba, mohon maaf, mene kurang-kurang semele julu ndih. Biasa dengan istimewa le julu, dengan si bedasi, dengan si de julu tone. Lamun eraq jane dengan si ndaraq ime naene le julu. Beketuan, ya, sahabat yang ngumbe kino ngene, jawabne si Nabi, waktune idup sine ndeq ne bagus bertetangga. Mere ibarat ndaraq ime, ndaraq ne, ya, mungkin pendekatan te ba, mun ndeq tanu kenjat tetangga, mun te begawe ngumbe kangkun. Eh? Ba, barang pun yang kecil, apa ne sukiang itu kan repot deh. La ilah. Mun ndeq te bagus tetangga sine. Atau ibarat ndara, iman ndara ne, bareh sing lekang surat. Ya, amun te sakit, side tanggor lamun di tetanggan te. Ya, ite sakit masalah ne, tetu bedoe te semeton gunuh lepo telu, bangun bangkun te getu, kecuali tetangga. Kan ibaratang ne ya, mare dengan ndara imene ndara naene. Kan Nabi jauh sebelum ne meringatin tengenang, "Man kana yu'minu billah wal yaumil akhir, falyukrim jarah." Ngumbe caran te? Pertama, terpenuhi kebutuhan dengan tetangga. Dalam keterangan hadis nyebut ya, riwayat Imam Muslim dengan Abu Zar sine, ndeq ne sempurne iman de pade, ndeq de beriman dengan Nabi te telu kali. Ide sine tindoq kelem-kelem sine karena ide kebesuran. Ternyata dedeket balen de ndeq ne mele tindoq kena ndaraq nekaken. Ya. Ide jat kerok wah ide ngene. Karena kumbe ne, ya karena lueq keloran de. Sementara deket balen de ndeq ne mele pedem karena ndaraq ne keloran. Ndeq de beriman Nabi te lagu ling ulama no dengan catatan tesengaja tetaoq, sengaja taoq te ya. Lagu lamun ndaraq cerite bendeq ngene. Ya. Bahkan demen dengan ngitaq tetanggene melarat, bendaraq jiwa anu ndaraq. Ya. Demen ngitaq tetanggene kekurangan makanan. Nggih. Lagu ini penjelasan ulama sine lamun ndeq tetaoq ya, ya. Sengaja ndah ya ini tentang bertetangga sine. Bahkan sebutne dalam keterangan dendeq deremehan sebuah pemberian di dalam tetangga sine, ya. Ndaq dengenang keh ndeq ku semel ai-ai ne. Dalam keterangan hadis ne, ndaq de pade ngenang enggak cupak-cupak bembeq no, ndaq dengenang no. Kesering dengan no, dia ibu-ibu sente kita ndeq ku semel nyade, ya, manu enggak tolang-tolang nah. Padahal aran empaq, atau kecil-kecil, ngono kan. Dan keterangan hadis no nyebut ya, ndaq deremehang pemberian, walaupun ngene basante sine hanya nen bembeq. Ya, nen bembeq. Ndaq tengah mata bempaq ne bekedakaq ne, ne besonaraq ai ne kan mai, ngono, nggih. Ade, sehingga Nabi ngene, sine Abu Zar sine, hai ngene, Umi Zar ngene, lamun de pade ngelaq jangan no, Nabi ente nelueqan ai. Nah, molah ide saling tanja, ya. Ini pentingnya bertetangga. Benar ketika Nabi jelasang ya, dengan saq pertama ndaraq imanaine, dengan sinde nanu, karena ya paling dekat tetangga sine. Lagu nang Imam Hanafi, pesan apa ngene, dendeq te pade ceritaang kekurangan tetangga. Ngetang hati-hati ngene. Ya, ndaq keselaput te becerita lah, nggih. Apa ngene? Aku itu tetangga lah, sang cerewet nah. Lagu ya cerewet becerita mah. Ya si becerita nah cerewet. Ya, yang pernah hadis nah nang tutup aib sama-sama muslim, laun leq jelo kiamat Allah Subhanahu wa taala nutup aib te. Ya, angkaq Imam Hanafi sine dendeq buka kekurangan tetangga. Kekurangan tetangga no ndaq te becerite ngeno kekurangan tetangga sine. Nggih, ne kewajiban sine. Bahkan araq dengan nine taat ne ngeno ke, ilah, ilah, ha? Di malem sembahyang ndeq wah putus. Ken jelo puase sunat ndeq wah putus ngeno. Ketika naraq beketuan sahabat tipaq Nabi, lembe ketoqne Rasulullah jawab ne si Nabi ente surga ya. Lagu araq lagu ne, nah, ini masalah ne. Lagu, apa lagu ne Nabi ente sine? Ndeq nakor bertetangga, langsung Nabi ente bejawab neraka tao ne. Ai dah berat. Ya. Waktu ne badaq ya baju ngaji, baju sembahyang, sembahyang tahajud, ndeq wah mentelah sembahyang tahajud. Lamun ken jelo ndeq wah jeraq ngene, puase sunat ngene. Langsung Nabi ni besurga sia Nabi ente. Lagu ketika ne lagu, ne araq lagu ne sine. Apa sine ngene? Ndeq naraq akor kance tetangga, langsung Nabi ente bejawab temen neraka ya. Ini pentingne, tene tebagus hablum minallah, hubungan te dengan Allah, bareng hablum minan nas. Nggih, ini te ngaji, apa ne te tao apa si perintahne, bareng te tao apa si balaqne. Nggih. Bahkan keterangan hadis mudah-mudahan sebagai muamalah, kulla sulamai minan nas alaihi sadaqah. Apa artinya? Sendi-sendi ente sine, ngene nyebut ya dalam hadis, ya sugul jelo doang, ndak lupa ne bersedekah. Ling ulama no, sedekah selapuq sendi sine adalah dengan sembahyang sunat duha. Mana-mana araq dua rakaat. Kan mun te sembahyang selapuq no bergerak. Ya. Angkat tiba, ruku bergerak, itidal bergerak. Ya, ini setiap ne selesai ngene nyebut ya, ndak telupa sendi-sendi ente pada bersedekah. Karena agama ni luas. Dia nah hanya agama pada te sembahyang puasa ndeq, ndeq. Bahkan yang keterangan hadis nah nyebut yang nang ta'dilu bainas naini sadaqah, ndak adil leq dua dengan sino termasuk sadaqah. Adil ide. Ya, leq dua dengan sino termasuk laguq mun te mele ndak adil, paham malang deh ya. Doa Nabi Yunus sing nang, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin." Amalang ini. Diri tadi lah tu ndeq. Ndeq yang pun, nah, setiap Jumat, araq ayat di akhir Jumat ngenang, "Innallah ya'muru bil adli wal ihsan." Sai sine noloq ya, ndeq nelangan Nabi sine, lengan arane Umar bin Abdul Aziz. Ya. Ini Umar sine, Abdul Aziz sine, teri-teri ini jadi datu. Ya kira ngaji leq Madinah, nggih, ngaji agama leq Madinah. Teri-terine ya ampun mele jadi datu Umar bin Abdul Aziz. Ketika ne jadi datu Umar bin Abdul Aziz ne, gitane umat Islam sino, ya nyelaq Sayyidina Ali dan celana. Ya ampun Imam Hambali, sai-sai leq majelis ilmu, leq majelis pengajian, mun tedenger dengan nyelaq salah satu sahabat Nabi, suruq ne teninggalang majelis ne, ndeqne bagus majelis ne. Ya, majelis ne bagus ne, lamun nyelaq salah satu sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, ketika ne khutbah, gitaqne selalu ne nyanjung Abu Bakar, Umar, pas Ali celaqne doang ya. Ya, sehingga Umar sine ngenang lamun de berkhutbah, ne baca, "Innallah ya'muru bil adli wal ihsan." Ya, sebenarnya nyuruh ite pada berlaku adil di selapuq sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Selapuqne mulia sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Adil, ya. Lemaq adil, ino bagian dengan sedekah. Tu'inur rajula fi dabbatihi fatahmilu alaiha. Apa artinya sini? Dan bantu dengan lemaq-lemaq, misalnya ide pada jalan-jalan, nggih, gitaq de dengan nekang ban, ide mampu bantu ya sedekah. Ya, dengan nekang barang ne tipaq montor misalnya, ya. Dia ne buisi ne. Bantu ngene nyebut ya sedekah. Fatahmilu alaihi, de punggu angking ne. Ne penting teterapang. Kan alhamdulillah mulai gubuk-gubuk mun araq dengan bangun bale apa ne, ya, tenaga ente temanfaatang dah sedekah. Bantu. Dia hanya sembahyang, paham ini, ya. Ya kena gairu mahdhoh arane. Ya, kita bantu dengan naikkan sesuatu di kendaraan, fatahmiluhu alaih, kena nyebut au tarfa'u alaih, atau angkatan te dengan sina sadaqatun, yaitu sedekah. Bikulli khatwatin tamshiha ila shalah sadaqah. Tengelekang nente sembahyang pun juga termasuk sadaqah. Kemele de lueq pahalane. Hah? Terutama si dekat-dekat masjid atau bale ne, ne ulaq de. Itu masjid jebak ni tulangan dengan kanan, baru uleq kiri ngene. Ai dah langkah. Ya. Si dengan si lueq pahalane ne, dengan si jauh langan masjid, dekat, ai dah beleq pahalane. Ya, bepire langkah ya kan? Nah, kebetulan mun ide julun maksa santer salah malek julun masjid atau bale ne, dah berjamaah lah, dah bembe ke iman. Tantangan beleq, tantangan beleq dengan si bebale leq julun masjid. Ya. Coba ndeq kene ngeringe diri te. Dengan ngebang hayya 'alas shalah, sila sembahyang nah. Ya. Masih doang ite bengumbe kempek to imano. Ya. Terutama dengan julun masjid, berat tantangan sini kan. Ya, sebab harusnya mun tebaca hadis ini, Setiap langkah lengan ente sedekah, mun te lengan masjid tipaq balen te araq 10 bekas kecil pahalane. Wah, tuh bangun. Padahal mendule tuh lengan te akene beleq pahalane. Ya, maka Nabi ketika nang kita dengan teh tipaq masjid, "Isyhadu bil iman." Saksiang ya karena imanne sino. Maka muncul pertanyaan ketika julu masjid sino, ndeq teteh-teteh tipaq masjid, bembe keto iman. Iman masalah entene. Ya, masalah keimanan. Nah, ndeq. Jadi sebuah tantangan beleq dengan leq julun masjid, kesempatan na araq, buang-buangne kesempatan. Perhatianne tuh ane mungkin gini ngorok pahala sebenarnya dengan julun masjid sino. Ya, selapuqne tene. Nah, laguq hati-hati ketika ne panggilan azan kan iman, ya. Hayya 'alas shalah, silaq pade sembahyang. Hayya 'alal falah, silaq dapet surga no. Dia ngajak kita tipaq surga si tukang azan. Apalagi subuh, "As-shalatu khairum minan," semakin anu simbutan lain dah bangun bekang. Ini. Deh, tene lengan tano iman tene jemaah sekalian deh. Ini apa nyebutne, dah tahu apa si perintahne bareng si larangne. Untuk baca hadisnya cukup nengenang apa nyebut ya. Dalam keterangan, "Wa ma amartukum bihi faf'alu, ma nahaitukum anhu fajtanibu." Apa si suruh kita pade gawe. Laguq lamun ndeq taoq ya kan simbe perintah-perintah. Nggih. "Wa ma nahakum anhu fantahu." Apa si larang kita pade ndaq gawe ya, tinggalang ya. Ring keterangan nggih nyebut ya. Nah, ini jemaah sekalian perintah-perintah sino. Termasuk karena seke perintah no tene, "Khaslatani man hafadha alaiha dakhalahul jannah." Sai-sai melihara sine ngene tame surga ya. Ya. Tame surga ya Nabi ente sine. Apa nyebut ya? "Yasirun wa ya'mal biha qalil." Lamun de gawe ya, enggak semendaq. Lamun de baca ya mudah. Ya mudah ini ngene. Ya. Qalu wa ma hiya ya Rasulullah. Simbe ya ngene. Jawabne si Nabi ngenang apa? Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah, no wallahu akbar. Mara basane ini lamun de baca ya mudah. Lamun de amalang ya, ya becat waktune mara basa kan, nggih. Subhanallah. Alhamdulillah. Araq ide ndeq taoq. Hah? Nggih. Ya kayak mudah ini. Ba, lamun ndeq taoq, ba, pegang jilbaban. Tadi semal bejilbab. Terus semal bejilbab. Subhanallah ndeq taoq. Alhamdulillah ndeq taoq. Allahu Akbar. Masa semal te bejilbab? Mendengar ini bejilbab wajar, mula butuh wajarang ya. Ndeq taoq subhanallah, alhamdulillah, Allahu Akbar. Laguq piran? Duburi kulli sholatin, setelah selesai sembahyang. Hadis ini, ya, sisi jaga ya ngene nyebut ya, tame surga wah ya. Ya, amaliah sini ngene ya mudah. Insyaallah yakin tan selapuq de wah hafal subhanallah, alhamdulillah, Allahu Akbar. Lamun de gawe ya semendaq. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Semenit balah bepirak wah ya. Subhanallah, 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 alhamdulillah, alhamdulillah. La ilaha illallah. Ha? Piran laguna fi duburi kulli sholatin ngene. Setelah daripada selesai sembahyang. Laguq bukan de bereri aneh mah. Terus terang tiang si tiang anehang sine. Maran diriqne nurut Quran hadis no kok bereri setelah sembahyang. Itu tiang aneh. Mungkin ide ndeq doang aneh, nggih. Tiang anehang tiang ino, ite nurut Quran, nurut hadis, laguq selesai sembahyang kabur ya, ya aneh-aneh doang. Aneh, ya. Karena Quran sendiri ngenang, "Idza qadaitumus shalah fadzkurullah." Lamun duah selesai sembahyang zikir ngene kan, kan itu berzikir. Laguq kan paran diriqne nurut Quran, ndeq aneh, ya. Termasuk hadis kan, ini hadis. Lalu ya dengar-dengar apa kan apa hadis, sisi baca 33, subhanallah, alhamdulillah, mentakbir nasina, lamun araq dosane zabadil bahri, nemara pasir laut, ampunne siq Allah. Cuma leq ulama no toq bedene, perbedaan araq mbe tie secara berjamaah, araq mbe tie mesaq-mesaq. Araq ngeduye jahar, araq ngeduye sir, enggak-enggakne bedene sine. Araq sir, araq jahar. Araq berjamaah, araq mesaq-mesaq. Kedak kena mesaq-mesaq, kan dikir laguq ne, ndaraq ngeno kenane. Nggih. Paham bukan ini? La ilaha illallah. Padahal ini surga Nabi ente sine. Sehingga qalu sahabat begatuan, "Kaifa ya'mal biha qalil?" Ya Rasulullah, ya kumbe ne ampun sekeci ite ngamalange. Coba kita ke. Ini sembahyang berjamaah empat sap ida. Bareh si zikir, si doa kadang pira sap ngenteng. Ya kena nah hadis nah. Ya kumbe nah araq sekeci ite gawe ya. Ya kumbe nah ino. Hah? Bahkan araq nengke senengke lamun ndeqne zikir doa nah Wahabi no. Laguq ya maraq ndeqne Wahabi, ndeqne zikir doa ndah ih pada naran. Hah? Kan ya nah ndeqne zikir doa. Berarti ndeqne pemahaman Wahabi. Laguq nyatane ndeqne zikir doa ndah bepadaran man syabbaha biqaumin fahuwa minhum. Ya. Ya kan dalam hal sine ba mun te kembali tipaq dalil agama sine mun de mele tame surga Nabi ente sine jaga ini. Ya. Mudah de baca ya. Lamun de baca ya enggak sekecil wih mudah baca Nabi ente sine. Subhanallah. Zikir wah kena. Piran setelah te selesai sembahyang. Fi duburi kulli salawatin maktubah. Setelah selesai sembahyang si lima waktu. Maksud maktubah si wajibang ne kena nendih. Sehingga sahabat heran ya. Ya kumbe ne enggak sekeci te gawe ya ngene. Jawab ne si Nabi. Yajida ahadukumus syaitan fi salati. Ya kumbe ne dengan sino ampo ne becaturas waktu sembahyang ne teme setan no nggoda ya. Apa ngene? No masih ederan de kena keci wah ngene. Hah? Teme setan no. Siapa dah ngene? Tuna kopi nde ke setengah beri nama sembahyang kerang sekeci wah ngene. Araq jese upun dah senengke apa ngene? Dik, anu ne, ku megitang ini nengke ngene cara baru ngene. Araq dah ngene. Salam-salam uras nengke megitangin dengan cara lama bareng cara baru. Kadang-kadang ngene model ne. Jadi sewaktu ne sembahyang ne tamaine si setan. Bahasa hadis ne, fayadhkuruhu hajata kada wa kada. Apa artine tene? Bisikange ne keperluan de. Subuh-subuh kumbe apa ne zikir, ne becat meken bait ne lon langganan si dengan macam-macam godaan. Ya, macam-macam godaan di sini. Yang pun ngenang hajata kada wa kada. Bisikan si setan no, ne keperluan dan ke gindeng ne, gindeng ne jadwal dengan nyebut ya. Dengan si anu no, pun terlambat tidak, macam-macam godaan setan pada waktu dalam sembahyang. Ya. Ini hadis ini, ndeq ne bahasa ulama, hadis dengan Rasul sallallahu alaihi wasallam. Berarti anjuran te ngumbe. Memang secara ulama pekih ne, selesai sembahyang, zikir, kanca doa, hukumne sun. Nah kan, ya kumbe ne kena dalam sembahyang ne pun araq zikir, kena araq bacaan-bacaan. Nah, ndih, lueq yang untuk bahas perintah ne jemaah sekalian. Laguq hanya beberapa ini tentang perintah bareng larangan. Tetap si perintah nite, tetap si larang nite dalam agama, lamun perintah te pada gawe, lamun larangan te pada tinggalang ya. Karengan terakhir larangan karengan dih, apa si larang nite sine? Pertama, dalam keterangan hadis, ya'midu ahadukum ila jamratin min nar. Araq dengan leq masa Nabi, gitaq ne ye ngedu cincin mas. Ngedu pakaian mas. Nabi ngenang sai-sai bekalong mas, sai-sai becincin mas. Berarti ie noloq api leq belongne. Si mame laguq. Araq dengan mame sahabat leq. Ye ninggitang dengan, tiang heran dah dengan mame bekalong mas ya. Kalong ne. Salah. Nggih, yang pedang hukum pekih ne haram dengan mame ngedu mas kance Ya, ya haram ya. Deh, jadi dalil ketika Nabi ente sisi bekalong emas, sisi becincin emas, ya nulu pile belongna, ya nulu pile cincin ngena, fayaj'aluhu fi yadih faqila rijal. Langsung dengan no si madu emas no sedi na ya. Jadi cincin sahabat langsung buang na. Cincin saya yang dengar larangan dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lagu lamun dengan ini aja hiasan ni. Deh, hiasan wajar mun dia beda bija jani nina lamun nikah ino wah petain ya emas. Deh, mas kawinna emas. Deh, mana-mana segram ya emas. Deh. Ini jadi ngetang untuk nyebut mas kawin no, ndeq nah harga dengan ini, ndeq hanya simbol ya. Ini jadi ketika nembuang ya sina faqila lirijal ba'da ma dhahaba Rasul sallallahu alaihi wasallam. Nyata kita iman sahabat. Buang na emas na sina, nyedi-nyedi Nabi araq nggoda ya. Apa ngena? Faqila lirijal. Kena na yang ngenang khudz khatamaka. Bait cincin dengan. Yang tangan. Khatim, khatam. Khatamun nabiyyin, beda ya. Lamun ta khatim sini penutup Nabi, lamun ta na khatam no cincin Nabi. Ini bahasa Arab, bahasa Arab beda barisnya, beda maknanya. Ya. Lamun dengan nang sawab, pahala tina, wawuna hidup, sawabun pahala. Lamun dengan nang semate, wawuna saubun, artina pakaian. Ya. Pada huruf nasa, waw ba. Ini bahasa Arab ini, ya. Beda hurufna, beda maknana. Beda barisna, beda maknana. Yang pada dengan hati-hati ketika menyebut bahasa Arab. Nun, dia. Khudz khatamaka menyebut intafa bihi. Mara bahasana bait cincin da. Wah lalu Nabi wah ngena. Bait ya. Intafa bihi mara bahasanta gunayang lelain. Mara bahasa nengkena kan si bala nasi Nabi ndak de kedua. Kan nengka de bait tunak ngena ampo de jual ya. Ya, kira-kira dia jelasan pira gram ino. Taruh hena 5 gram misalnya, pira segram emas ibu nengka? Pira? Sejuta. Lamun 5 gram, pira juta muda? Pira? Lima. Deh, 5 juta. Pira jin beras nengka sekintal? Pira? Sejuta wah jun deh. Sejuta. Berarti lamun 5 juta, ampa dia beli beras pira kintal muda? Dia tunain, oke. Tuna. Si bala ne si Nabi ngadu. Kan? Nengka de bait ya ngena, ampa de bersih jual ya ketuna intafa bihi. Lagu ini iman pada sahabat. Lagu apa leng sahabatnya? La wallahi. La wallahi la akhaduhu wa qad. Ngena nyebut ya, mara bahasanta demi Allah. Lamun wah Nabi bala aku mara bahasan haram gin kelia liu ya. Harap lagi gin manfaatang ya. Memang yang gin manfaat di dembeng umbe. Lagu balak na si Nabi na, la wallahi, demi Allah, lamun wah Nabi ngenang haram dengan mengadu ndeq ke liu-liu ya. Ini iman para sahabat Rasul Islam. Dan itu di ondih ngena kan balak ni tekanggo tengeneng kan araq dah hilah no. Ya, ini minta kita dengan contoh sahabat Rasulullah. Kita bit pelajaran tene pertama dengan meme haram nengadu perhiasan emas. Deh. Si kedua, tene minta kita ngumbe angkung ketaatan pada sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam terhadap perintah Rasul bareng larangan lengan Rasul. Si kedua ni mama, sini na malak sinfani min ahlin nar lam arahuma ngena. Dua leng Nabi ente sida. Dengan ina no gina tama neraka dua sino. Dua modelna. Dengan ina sino ahli neraka yang ngena lam arahuma. Lagu ndeq kumu nggita ya ngena. Ini mun bahasa dengan tuaq no leng ngena apa ngena Nabi ente dukon agama. Ya. Si muri tawakna ya. Lagu dia kumu nggita ya. Dua hal era lakuan si dengan ina neraka wah yang ngena. Sama neraka yang ngena. Lagu dia kumu nggita yang ngena. Simbe sina pertama qaumun ma'ahum bisyatun kadzibad bil baqar. dengan nine si berpakaian, terus bareh mu ya hadiah, toloq ne otak ne, ji sanggar-sanggar. Ya. Maraq bahasa nengkene pemilihan putri apa ngaran. Ini mun bahasa hadis ne, ini kena. Si kedua ne sine sebut ne hadis ne ngenang wanisa kasiat ariat, dengan nine berpakaian laguq seolah-olah ndeq ne berpakaian. Pertama, jarang-jarang, itu pakaian ya, laguq jarang-jarang. Ketempuq ruan bedeng kulitne, ketempuq ruan putih kulitne. Terus si selanjutnya berlenggak-lenggok. Berlenggak-lenggok. Ai lah. Mun da paham mah ida kena nanti. Mun bahasa hadisne nyebutnya, "La yadkhulul jannata," ndeq ne bau tame surga, ndeq ne bau ngaduk surga, bahkan jarakne hanya sejengkal ndeq ne bau ngaduk surga. Dua sebutne si Rasul sallallahu alaihi wasallam. Dengan nine berpakaian, laguq ndeq ne berpakaian, jarak berpakaian laguq jarang-jarang, atau berpakaian laguq ketat-ketat yang nemu ada. Dua ne sine. Jelasangne si Rasul kan sebuah larangan artine sine. Yang pernah tetau simbe si suruq nite, bareng simbe si balaq nite. Ndih, selanjutnya larangan adalah lau ya'lamul har baina yadil musalla. Yen de pada tao dosan dengan si ngelangkahin dengan si sembahyang. Hati-hati ne mun te sembahyang kan tetoloq leq julun te, ndih. Percaya ndih. Lamun noloq dengan te ne leq julune pene ndaq teliti, ite lengan te. Yen araq dengan noloq apa-apa te ne, ite lengan te butek kene iman te. Ya, bahkan sunah si hadis, lamun de beni jagur ya kan. Laguq hadisne, lamun de tao dosan dengan, ya, dosan dengan ngelangkahin dengan si sembahyang sine ngene, de tao dosane lakana ayyaqifa arba'ina khairan lahu min an yamur yadai. Araq ngenang bagusan de buteng 40 jelo. Araq riwayat bagusan de buteng 40 taun ketimbang de ngelangkahin dengan si sedang sembahyang. Mun de tao dosene. Kan? Mun de tao dosene. Bagusan de buteng selama 40 jelo. Ndaq de mana kak? Mun de tao dosene. Araq riwayat 40 taun ngen. Baju bagusan ketimbang de ngelangkahin dengan si sembahyang si. Ya, sini kan kadang-kadang kita, laguq kita suruhnya sutra. Terus, anu, kita budi apa, rana, tempat sujud. Ya, sujadah, ngono kan? Mun araq sujadahne, doa langan te. Ya, bahkan itu sembahyang pun kanggo ite ngenai iman te. Bahkan dengan keterangan hadisne, mun te kenai iman te ngelawan ya, jagur ya merabas. Ya, jagur mun te beni nyebut ya. Ya, di keterangan hadis Rasul sallallahu alaihi wasallam. Jadi ini hal-hal jemaah sekalian berbentuk larangan dalam agama. Benah larangan sine, salasu sa'at kana Nabi sallallahu alaihi wasallam yanhana. Telu hal larangne si Nabi sallallahu alaihi wasallam tepade gawe. Mbe si telu hal sine larangne ite pade sembahyang. Ndih, an nusalliya fihi, ne nyebut fihi nah hatta misalnya tane ketika ne sugul jelo, ya, termasuk tane larangne ketika sembahyang jenazah pun lamun ne bue waktu duha, ya, pas ya kenjeken atas-atas zaman zuhurne masih sebagusne larangne dengan gawe itene. Deh, dia hanya sembahyang secara umum. Ya, jadi mun te baca keterangan Nabi sine beberapa larangan leq antene palakne sembahyang sine, leq antene nusalliya fihinna ngene nyebut ya, leq dengan si apa aranne setelah selesai buh, bahkan ketika dengan si apa, dengan si ninggal dunia sine, telep jelone, tengah jelone, sugul jelone. Larangne telu hal sine untuk ne solat leq dengan si wah ninggal. Sugul jelo anti ya waktu duha, jam 8 ataupun jam waktu kailulah anti ya waktu setelah zuhur. Waktu asar tenggelamne arti ya enti setelah maghrib. Ndeq araq masalah. Lamun setelah maghrib ndeq araq masalah. Si masalahne sine kenjekene telep jelo. Bueq waktu asar ndeq neman dateng waktu maghrib. Ini larangne. Ya, sebuah larangan leq keterangan hadis Rasul sallallahu alaihi wasallam. Larangne gawe sembahyangne, bahkan larangne untuk burang. Ile waktu sine, nguburang pun telarang masih sine. Nggih. Jadi bagusan mun kelemaq ya jam-jam 9 silahkan. Ini, nggih, ndeq masalah. Demikian juga mun tengeri ngene setelah zuhur silahkan. Enti ya setelah zuhur, lamun tenggelam matahari, enti setelah maghrib. Ya buduang te solat ataupun te pada nguburang ya. Jelas ini, nggih. Ya, jadi orang ndaraq lagu dengan ngamalang nguburang setelah isya, ndaraq nggih, jarang kejadian nggih kan. Ya ndaraq masalah sebenar lagu kan apa arane kesempatan kenjelo doang lah, jarang-jarang mau apalagi saat sine. Ini model nggih. Nah, ini larangan. Terakhir larangan sine jemaah sekalian, anna Rasul sallallahu alaihi wasallam nazara ila rajul yamsi fil kubur. Nah, lamun telalu aneng kubur, pakaian tene sederhana, terutama sorotine si Nabi sandal. Wah Nabi, gitaq dengan aneng kubur, gitaq sahabat aneng kubur, gitaqne yang ngadu sandal bagus, gitaqne bersepatu. Ya, langsung Nabi ngenang, "Waihaka," cilaka ide. Ndaq de ngadu sepatu. Ketika Nabi enteng no bahasane, fa nazara rajul. Gitaq-gitaqne dengan si muni ngena, pada ndaq bersepatu. Ngengoh ya dengan sahabat dengan hadisne, gitaq-gitaq Nabi bersuara sine, sautne sepatune. Ya. Sautne sepatune. Katene ba lamun te nguburang sine biasa-biasa. Nggih. Apa te gaduh cukup ngadu lagu malak mun te baca hadisne, lamun ndeq te besandal, ndeqne tao ite teme si dengan kubur sine malak. Ndaraq nyebutne nang liyasma'u qar'a ni'alihim. Dengerne lampak nen sandal te leq dengan si, berarti apa kenane? Belamun ndeq te besandal, ndeqne denger ya. Maka mudah ziarah misalnya, ndeq te besandal, bener tao den ziarah ini. Secara zahir hadis, no. Nggih. Jadi tene ndaq ndeq besandal, ya, si keduane ndaq berlebih-lebihan, te ngadu sandal-sandal biasa. Lagu araq pengecualianne, kecuali kubur sine pas musim hujan sin, apa arane, ya lueq duri-duri muncul, ya silahkan, ya. Nggih. Artine lun araq ilat ya, ya berselalu lah. Ya, ya berselalu berkhawatir taraq macam-macam. Nah, ini leng ulama beru naraq pengecualian. Nah, lagu lamun leq kubur leq apa sine, dendeq nyabut-nyabut tu nggih. Terutama si anu karena mun te baca hadisne, waktu naraq dengan mati, langsung Nabi ente mbit tulang penetuluk leq kubur. Langsung Nabi ente nang selamene basah daun-daunan sine, tetep yen doayang dengan leq kubur sine. Kasebagusne mun araq, mun ziarah apa, ndaq lupa, ai kence kembang, ya. Kembangne toloq, ya, no kan, bahasa hadis. Nabi ente sine petekne, langsung toloqne leq atas kuburne, langsung Nabi ngenang selamene basah. Ya, selamene basah daun-daunan sine, terus ya betasbih doayang dengan leq kubur sine. Kan salah kubur sine, lamun ndeq naraq lulun kaine kan leq jepun arane, ya pas ne, ya kan jepun te para basane selame sine, ya doayang dengan leq kubur sine. Nggih. Jadi ndaq keselapun ya pesang sediq, masih goro-goro juga ndaraq masalah. Lagu lamun idup, doa. Kan Nabi ngenang selamene basah, selamene sine doayang dengan leq kubur sine. Si te sediq sine, si bahaya tentune, si keduane, si goro-goro. Lamun goro kan ndeqne pun doayang berdasarkan keterangan dengan hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini engkah tiang sampeang gak due sine, nggih, rukun syariat sine, te pade tao si perintahne ite, bareng si larangne ite dalem agama. Lamun perintah tepade gawe ya, lamun larangan tepade tinggalang ya, mun te mele begelar muttaqin. Mele de begelar. Anggaplah ite ngajine te sekolah kan, dengan si sekolah ni mele gelar. Yang kena ida mun te mele begelar takwa ini wah gawe perintah, jaoang larangan. Sesine gelarne takwa, besarap muttaqin. Dengan muttaqin sine, ye janjine surga dalam Al-Quran. Tersebut yang nang al-jannatu uiddat lil muttaqin. Surga sino tejanji leq dengan si bertakwa. Ndaq ke kanak sekolah dang mu gelar, ite temu gelar deh. Nengok te ngaji, apa gelar de mele dah? Hah? Kan mele te surga berarti harus te begelar takwa. Takwa sino besarapne dengan si bertakwa arane muttaqin. Apapun perintah agama gawe, nah, larangan agama tinggalang. Ini si tiang sampaian hanya sebagian kecil, jemaah sekalian, dengan perintah agama dan larangan agama. Si lueq, si perlu te pade tao, ndih, si mbe perintah, si mbe larangan sina. Enggak dengan tiang bareh, senaraq dengan side bareh, ndih. Tiang nyampeang rukun syariat si ketelu, ya, bareh mun kurang jelas bau, mun araq mesin daraq masalah ite muzakarahang ya arane. Ndih. Enggak ne mungkin ne kerengan kehadiran bendaraq be tiang cukupang mendaraq pertanyaan, ya. Tiang nyampeang pengumuman lamun dinaraq, lamun araq silakan. Ada pertanyaan atau cukup, Pak? Si mbe. Terus? Iya. Lah, lah, wis pertanyaan deh. Nah, pertanyaanne dengan Sukarara tentang tetangga, deh. Iya, buat tetangga. Laguq tetanggane Wahabi doang nah. Pertama jawaban tiang sino hebat side kan, laguq kan dia Wahabi. Dek, ini tuh hebat deh. Oh, ide bertahan lingkungan dengan Wahabi, ndih. Ya. Oh, ide bertahan, wah, luar biasa sino. Nah, ndih. Ini si pertama. Si kedua, dengan Wahabi no Islam atau ndih? Ndih. Islam. Jangankan mun secara aturan benarne, ya, Nabi ente sino leq Madinah, ndeqne hanya pada Islam, dengan Yahudi pun barenginne, Nasrani pun barenginne, laguq araq bates-batesne. Lamun pada luar agama, bateste lakum dinukum waliyadin. Untukne agamane, untukte agamante. Lamun pada Islamte, lana a'maluna walakum a'malukum. Ite pegaweante, ye pegaweanne. Ya kan? Jangankan Wahabi no Islam dah ya. Laguq girangne dengan zikir, dah nyano andin ini zikir ndih. Nah, ini jaq beda nah, ndih. Jangankan dalam luar biasa Islam no. Jangankan pada Islam, teluar Islam pun suruh ne ite bagus, pas indah. Laguq pedomante, lamun dengan luar Islam, lakum dinukum waliyadin. Laguq lamun pada Islam te, lana a'maluna walakum a'mal. Ini jawaban si kedua. Jawaban si ketelu, sadeq te ye ngene wah tesikir. Laguq karengan apa aranne? Karengan tangkaq-tangkaq nuliq. Bebah kesedekahang doang ndih. Nah, sedekahang doang wah bagus sino wah. Apakah ne kelo kaken atau ndeq urusan lain. Yang penting ite berbuat baik, ya. Apakah ne kaken ke, apakah ne buang ke, apakah sedekah ke, yang penting ite wah besedekah. Ite wah berbuat baik. Lah sini. Nah, kan ke si empat ini. Si keempatne sino, uleq-uleq kan atongne tangkaqne doang. Muni ye ngenang ndeq nekaken ye si papuqne ngene. Hah? Sedekahangne ngene. Atau buangne. Nah, lamunne buang ye, ketimbangne mubazir, bendaq sadeq ye. Ndeq salah. Kan buangne masalah. Ndeq. Kan buangne ngene, ndeq, ndeq. Hah? Mene buang laguq. Laguq lamunne sedekahang ye, besadeq, malik sedekahangne. Ndeq. Nah, laguq lamunne jelas, buangne ye ngene bendaq ke sadeq mubazir, laguq lamunne benar-benar buang ye. Karena tembuang sesuatu si bagusne kan mubazir, ndeq. Nah, nengke wah de denger informasi seno, jeraq ide besadeq ngene buangne ndeq kate salah, ndaraq masalah. Ndeq de ngumbe-ngumbe. Jelas ini, ndeq. Keempat jawaban. De laguq kuat ide. Wahabi ndeq kede luar biasa, you know. Ndeq. Luar biasa, ide ndeq. Nah, ini jawabanne, ndeq. Nah, enggak ada, Pak. Ya. Masalah tetangga itu. Ya. Jadi, waktu ada syukur, waktu asar, ya, yang syukur dan perlu berpikir. Terus tanya dengan kata juga, kita itu misalkan sedang mengejar jamaah mikir masjid. Kalau ini sembahyang malik kita ya, tidak terkejakan juga hukum tiang itu. Ya, nah. Jadi hukum dia singkat, zalika adhaful iman, paling lemah iman dengan ini. Lemah iman. Ndeq. Ya lemah aranne. Sino sok taq betejak, mele ndeq mele urusan lain, ya. Nah, lamun tebaca Al-Qur'an, ya ayyuhalladzina amanu, keselapuq tekene, qu anfusakum, pelihara diri bareng keluarga, nah kan, keluargane dalam arti luas, you know, ya. Oh, itu dengar nak bangun, ya, hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah. Ya. Ya, pada rapet di tengah masjid. Ya. Lalu di waktu ngeraos nang, boleh kita masih bang yang ngeraos. Wah, kenapa salah teh, teh sembahyang teh ngente julu kan? Ndeq, sok taq tejak, enak ya. Nah, sok taq nang teh, anu kan? Belamun dia barah pikiran teh barah bite sembahyang, bite mau pahala yang ndeq, nah, dia kena nak adhaful iman. Ya, seisi sembahyang, dia pahala, si ndeq, mending mau pahala, mah ini masalah. Ndeq. Nah, nah. Ini, nggak jawaban. Kita guna. Nengke julu, nengke julu sikit, nengke. Mengenai itu nak reda bareng kada. Ini perbedaan nak reda bareng kada di zaman Sayyidina Malik ini radhiyallahu anhu. Perbedaan ini. Reda ini beda kada datang, kada ini beda kada datang. Nah, ini. Ya, artinya mun secara bahasa Arab redho no kesenangan. Radhiyallahu anhum wa radu an, zalika liman khasyya rabbah. Ya, jadi temite keredaan lekan Allah. Artinya lamun tah ibadah sesuai dengan tuntunan kan berarti temite keredaan Allah. Ya, lamun tah ngenang apa, Bro? Kadar bahasa Arab ketentuan, ya. Jadi mbe batasne kan le, mun tah ngaji apa ngena qada wajib dengan kedar. Qada tentuang insya Allah wajib naraq kedar maraq misal idup ta kan qada Allah, ketentuan dengan Allah, bedue batasan. Apakah 40 taun, 50 taun, kedar aranne. Atau dengan jari pejabat, araq batasan dah, pensiun dah, ya kan, ngeno model. Nggih, araq batasan, qada wajib dengan kedar. Ketentuan Allah bedue ye batas ketentuan sino. Laguq ite si tinggi temete keredaan lekan Allah. Tenggawe ibadah sesuai dengan tuntunan Allah, akhirne redo, akhirne seneng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jawaban deh. Terakhir. Ya, jawabannya, ya, Ini membahasan senggeger ngene, ini bajang-bajang deh. Innahu, ie aran senggeger surat ngene. Karena kumbene Nabi Sulaiman nyuratin Ratu Balkis. Nah, laguq be, apa, kaifiat tu si ahli senggeger tao ndih. Kemudian manfaatne wallahu a'lam ndih. Dia telah baca apa manfaatne. Laguq mun te dengar ini innahu min Sulaiman innahu bismillah ne. Piaqne jari senggeger, si bajang-bajang senggeger apa? Senggeger surat ngene. Kenapa? Karena Nabi Sulaiman nyuratin Ratu Balkis. Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Ngene nyebut ala ta'lu ngene. Terus tulisne batasnya pun setuju Ratu Balkis no. Anu kan enggak-enggakne tao terselin wallahu alam. Dia tetao jawab. Ndih, anu enggak-enggakne jawab. Ya innahu min Sulaiman anu dengan apa arane ya yang Islamang Ratu Balkis. Ratu Balkis ne Raja Saba, si sangat bijaksana, ie sebut dalam Al-Quran si ngenang baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Ya kadun tiang leq dalil jemaah sekalian waktu ngutus tiang leq sikatuan tang ite tipaq Kediri bahas pemimpin. Ya, tiang janda setuju nine pemimpin tolakne tiang. Ya, tolakne dengan dia kanggo nine pemimpin ngene, dan nine pemimpin ngene. Bareh manu dateng maleng macam bekincu bepupur bereri ngene. Nah, laguq tiang tolak kumbe nah ini dalil tiang. Ya kumbe nampun tekan Ratu Balkis ya Allah dalam Al-Quran karena kitab suci ini main-main ini. Baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Pemimpin nine Ratu Balkis, aman negeri Saba sejahtera ini. Yang penabadian si Al-Quran ayat baldatun keberhasilan Ratu Balkis. Buat nentang tiang ini. Di laguq tiang nang silakan tolak Quran. Ya, silakan tolak Quran tiang nang ya. Kan Quran nang laguq araq syarat. Nah, pertama dia naraq pilihan meme kan memenuh anu kan. Si kedua ne sine umur 40 tahun. Si ketelune lamun bedoe semamaq, ndaq ne sampe ninggalang kewajiban semamaq. Nah, padahal kan pemimpin. Ini modalnya. Kalau pemimpin nine berhasil, contohnya Wali Kota Surabaya nine, Tri Rismaharini nine, bau siq ne tempat maksiat Surabaya, se-Asia Tenggara bau siq ne nyedai. Bau siq ne ngalihang ya. Nine, bau siq ne. Yang model aku kan kita berpendapat sini ndih. Nah, ini dasar nang kanggo dengan nine jadi pemimpin dan araq syarat. Nah, dia kanggo salah satu dalil nah tekang ne leq dalam Al-Quran baldatun thayyibatun wa rabbun ina Nabi Sulaiman ngenang innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim ngene ndih. Aku hikmah lain wallahu alam dia telah bicara cuman enggak ino doang ndih. Nah, jawaban. Sekarang lima lah kedang ya. Jam ini masih. Nah. Mungkin sekali ya. Mungkin sekali. Kalah. Oh, kena. Nanti. Makan sekali lah, nanti. Makan sekali, nanti. Ya, makan sekali kan jadi. Nah, bengkah itir baju ndih. Bagus pertanyaannya, mudah-mudahan. Karena sini terbahas kan, ake pada bareng-bareng ndih, ngono maham. Baik, terakhir sini mante tutup. Pertama tiang sampeang beberapa hal ndih. Pertama ya tentang haul am te jero ndih. Haul am te si ke-28 ya daun leq Yayasan Jamaluddin Almanan Pondok. Terus sementara tetap tanggal 24 September ndih. Nah, daun tanggal 22 ne ulaq ite jalan-jalan sehat. Nah, mungkin tetanggor panitia no ya, sang telangan lapangan atau telangan leq Pertamina ruane, Pertamina syarah leq Sordang ndih. Nah, laun te apa arane tumang maraq ndih. Jadi siap. Nah, jadi tentang haul am ke-28 Pondok Pesantren Alman itu atau lokasi ente ya. Lokasi ente leq Jamaluddin Almanan Pondok. Tanggal pira? 24. Mungkin ini berakhir Agustus. Kan jemaq suliqne tame tanggal 1 bulan September. Ini ndih, dia pada maklumin. Si kedua tentang umroh. Nah, umroh, ndih, tentang umroh, alhamdulillah, rubin, waktu berangkatan gelombang kedua, ndih, gelombang kedua umroh, ya. Alhamdulillah, masih nengke leq Madinah. Ya, masih leq Madinah, jemaah umroh. Nah, dengan lamun ndeq berhajat, umroh Ramadan terbuka. Ndih, si mele umroh leq bulan suci Ramadan. Ya, silakan mendaftar, ndeq mele umroh leq bulan suci Ramadan. Ya, tentang umroh kan. Setuaq fasilitasi, laguq tiang hati-hati, ndeq gati. Ya, sekecil sebutannya. Ya, pada 65 juta, pada 10,5 juta, nah, ya, lah, yang mikir anak nanti. Nah, jadi, buat yang jaga-jaga, ya, setoran diri dia yang hanya nyaksian, ya. Deh, nah, si kedua, tentang umroh. Nah, si ketelu tentang sampean untuk amal menara. Terus menara sini, menara masjid pondok, musala pondokne, dia masih mulai di, insyaallah. Jadi, aku yang berharap, ya, jadi kita, ya, harian pegang aneh, deh, setiap bulan berarti sekitar, ya, 4,5 ya, kesiapan. Berarti yang sistemnya 10 jelo, 10 jelo ini yang artinya honorin ya.